Father, into your hands I commend my spirit. Naimbaggal daw kadatoy amin kakabsat ken Kristo, siya ni Amir Valdez. May kadwa nga anak da Mr. Amor Valdez, ken Ami Langbay Valdez. Residente ti Barangay Kasilagan, talupulo ti Tawengkon, ket madama nga siya ti mga manmanihar ken mangpatpataray ti sarili nga negosyo. Dagiti sumaganad nga iranod ko kada kayo, ket istorya ti kabibiyag ko. Ket pasamak, ken pamaneknek, ti panagtrabaho ken balay iti Diyos, iti kinataok. Awan ti intensyon nga mangpadakes wenno mangperdi ti pada nga tao, no diket di mangiburay ti agluplupyas nga bendisyon ti Apo. Nagapuak ti pamilya nga mabalintayo nga makuna, nga modelo ken pagwadan ti sabali nga tao. But that's what you think. In reality, my family is very far from perfect and a model family. Nakunak daytoy gaputa ado tinaglabasan may tinapalabas nga tawtawen, ket dakkel tinagbaliwan ti kinataok gapu iti daytoy. We will not be dealing so much on the negativities, but I will be telling you how I turn those negativities into something positive and productive. Madikayat kumaapo nga ti malagipyo, ket dayjay madi nga napasamak. Ti kayat ko nga maibati kata kayo, ket ti adal iti napasamak. We have to deal with the positivities. Namuyo ti pangarig may panggap iti tip of the iceberg, kas jay ti kabibiyag ko. Kadagiti gagayem ko, ken kadagiti makamamukanyami, may saak nga naragsak nga tao. I'm a jolly person. Nalaing nga agangaw, nalaing nga mangluko, but behind those laughters and smiles are seas of tears. Ti panagkunayo siguro, I am very successful and well off, and currently living a very comfortable life. Ngem ti likod ti isem ko ken success stories nga makikita ti kaadwan iti social media ken iti personal, ado ti naglabasak nga panubok nga iso ti inasar ko ken nagbatayak tapno makadanunak no adino man ti pagtaktak diraktata. Adumet nga sangit ken dagsen tirik na ti naglabasak. Ngem despite of all the hardships, masinya sideg ko ti bagik iti Dios. I found my way back to Him. It was 2013 when our family decided to bring back or biyagan mi ulit ti naisara nga family business. Madama nga adaak ijay Lorma Colleges ide, I was working as one of the college instructors under the College of Management and Accountancy, now the College of Business. After a year, nag-resign ak iti trabaho to work for the family business. Numan pa'y nakunak idi nga kayat ko nga i-pursue dayjay nga career. This was my way of giving back to my parents for all the sacrifices for me and for my siblings. Kaya daytoy ti maysa kadagiti kadakkelan nga desisyon nga inaramid ko ti biag ko. Kaya ditoy ko nga damo nga nakuna, Ama, kadagiti imam iyawat ko ti espiritu. Dohan mi nga nairugi adagos daytoy nga plano gapot ti panakatay day di inang May di December 2013. Inusar ko met daytoy nga tiyempo tapno adalan kin isaganaan ti panaglukatmanen ti family business. I conducted a small research for the feasibility of the business tapno makita nga nalaing no kasatnon ti sitwasyon ken estado ti target market. June 2015 idi inopen mi officially daytoy nga business. Ket kanayon latta nga karaman iti kararag ti panangidaton ko ti plano kiti Dios. Ama, kadagiti imam iyawat ko ti espiritu. Ado dagiti panubok nga naglabasan mi tapno mapadakkel mi daytoy nga negosyo. Ngem makunak nga oray kaskasatno, successful daytoy nga business. Napasamak dagiti target goals nga ti span nakat 5 years, pero na-achieve mi dagitoy nga target goals within 3 years. Nabayadan amin nga utang within the first year of operations. Adu tinaitulong tapno dumakkel dati nga negosyo. Successful branding strategy mi with the cakes as the flagship product. Numan paihaan nga 100% idi to support ti amami para ti daytoy nga product line.
Ada kami iti point nga no adagdamag no adino ti mayat nga pagpaaramidan ti cakes, ti umuna ken ti pangipaturungan ti tatao nga pagdamagan nyo, ijay de amor. Ket no mangegyo ti words or the business name de amor, ti umuna nga mapanunot ti kaadwan nga tattao, cakes. I then started attending private workshops and classes idi 2016. Numan pa idi nga palubusan idi kina nga suportaran ni Tatang Mi, dayjay nga plano kin kahit kung aramidan. Intuloy ko lata tinapan. Do ko na nagastos lang kano data, kan adamot iji YouTube nga pagbuyaan. I still went on and attended those classes. Tamok nga iso ti makatulong, iti pa nag-develop ko personally ken professionally. Ken ma-improve ko pa dagiti cakes nga aramidak. Yes, I was the one making your cakes from the Amor since 2015 until 2018. In 2017, I started teaching classes in cake decorating and basic baking using my Italian meringue, or popularly known as boiled icing. Dito yung classic nga icing tayo apo nga mas usar iti cakes idi. Tahan pa lang uso ti whipped cream, kinha nga kayat ti tatao ti buttercream. This is a product of continuous research and development and practice to improve my craft. But despite my success in this field, ken uray pa'y nagado ti naka-apresyar ti dito nga klas ko, at dadagiti tiyempo nga nakuna ti tatang ko kanyak. Apay kasat no aya kaimas dayta icing yo. Ken kadagiti staff mi idi nga rinugyak nga suruan nakunana, da kayo no sino ti mas patyen nyo. Siya nga nabaybayagan iti serbisyo o sa bago-bago lang. I was not competing with anyone else. Ngem that time, nariknak ti tensyon ken dagsen, tirik na ti amak, tirik na, ta amak mismo, tinangko na kadagita. Kalpasan day nga panagsinungbat mi, nalagip ko ti nagkararag, ngem, kinestyon kon ti kinataok. Dagiti desisyon ko, dagiti panggap ko, dagiti planok, isong ako nak, ama, pakawanen nak, nuhangkon nga amo, dagiti aramidak. Dakkel nga panakaupay, gaputan no sino pa'y kumati umuna nga mang suporta kanyam, isumat ti umuna nga ng lais, kat isumat ti umuna nga ng talikod. But despite that, intultuloy ko latati nagtrabaho para kanya na, keniti family business, ngam kunada garod, adan tulat ta tiyempo, nga titimba, mapunno, aglupyas. Adu nga bannog ken sakripisyo mati naipay ko para iti negosyo mi. Nga mapay takaslawan mat, ti pa naka-apresyar na kanyak, ken dagiti inaramid ko for the success of the business. Gapot ti kinadagsen ti simangbay nga panubok kanyak, ada tiyempo nga nakunak. Diyos ko, apayangay nga baybay anak. Ngem, kakabsat, dito'y ko nga nasarakan ti dalan ko nga nagsubliken ko na. Naamiris ko nga parte amin daytoy itidakdakkel nga plano na para kanyak. Ama, kadagita imam, iyawat ko ti espiritu. Kadagito nga tiyempo nga mas inyasidig ko ti bagik iti Diyos, kunadagarod. Pray the hardest when it is hardest to pray. No narigat para kanyam ti agkararag ket maki-communicate ken kuana. That's the sign nga dapat maki-communicate ka ken kuana. Numan pa'y handak nga kanayon nga makita idin nga makimisa dito'y parokya, gapugarod iti dakkel ken dagsen ti responsibilities, may remremedyok idi ti mapan makimisa ije kandon kada malem ti Domingo. Kasto iti nagbalin nga routine ko, ken ti kabagis ko, ti simaruno kanyak. Nagbalin met garod nga ugalik ti makitungtungkan ko na, already no ti ayan ko. Uray awanak ti uneg ti simbaan, I can pray wherever I am. Ket may sa kadagiti nga rayon nga ibagak kenya na, Ama, kadagita imam, iyawat ko ta espiritu. Amom dagiti pagayatan ken panggap ti pusok, ngam ti planom ti masurot. Italek ko ti planok, ngam mas agtalekak iti planom. Kanayon nak nga agdawat kanya na ti signs ti amin nga major decisions ko,
and He never failed me. Katintultuloy ko tinagtrabaho, nagsumikap, ken nagarapaap. Tamok nga dagitoy nga blessings nga ititad na kanyak, ket iso tiwagas nga panangusar na kanyak tapno makatulong ak iti sabali. So nga ti kanayon nga karugtong, ken kanayon nga karaman iti prayers ko. Lord, help me help others. Numan pay adu ti rigat, kanayon ko nga pilyan ti agbalin nga naimbag. Tamang namnamak garod, ken may nga pagbatbatayak, kayat ko nga makunan to ti Diyos kanyak. Ita nga aldaw, makipagyan kan tumet kanyak sa jay paraiso. It was in 2018 when I, together with my sister, decided to go separate ways. We started our own cake business. Iso day jay apo jay cake business, jay cake buddies, ijay nga to ti palengke. Originally, this is an expansion project for the family business. Ngam rejected, numan pay na isaganaak amin, ken dapat maten nga ma-execute dito nga plano, gapo iti growing demand iti produkto. Dito nga nagrugi iti panagsabali iti treatment kanyak ti amak, iso nga intuloy min dito nga plano. Ngam sakbay ti amin, adu nga kararag ken nabayag nga panaguray iti sign, nga dinawat ko, sakbay kami ng rugi. First week ti August, iti nakabirok kami ti space, nga usaran mi, numan paihaan nga iso ti original plan mi. Kami kumakayat i-DJ nga to ti palengke, kasi ti target ko, along the highway, pero town proper. 21,000 pesos ti deposit, DJ talungas tol. Daksang gasat, 10,000 pesos laang tinababati iti savings ko. Tati earnings me from doing the workshops and classes, iso ti inusar ko nga gimatang iti additional nga equipment ken gamit mi para iti negosyo. Ngam na kunana kanyami idi. No one is indispensable. Uray da kayo, anak kayo lang. Do you think ngano pumanaw kayo matukkulan kami? No. If you want to go, then go. Basta siya, awanti uray 5 nga iruar ko, kenhaan nyo nga usaran tinagan ko para dayta nga project yo. Tilangin sungbat ko kanya na idi. We are not asking for your money or financial support. We are only asking for your parental support. Nagtanlaak idi, nga simurag ija kwarto. Agsangitak tinaunag. Ngam dayjay nga kaunag, awan ti uni na. Dito'y ko nga nakuna, ken dito'y ko nga nirek na tipan nakawaw. Mawawak ti ayat, ken panangipatag ti maysa nga ama. Takas talaga ruden nga haan mi nga nakadwa isuna, iti panagdakkel mi. Kastoy pa yun, tinagbalin nga treatment na kanyak. Adu, nga panagsisinong bat mi nga pamilya. Nawara kami. Tapati iti kabsat mingi na una, kas jay motan ti panagkita na kinyak. I was the villain. But that's their story. August 19, Domingo. Imayak na kami sakit isumanantin kararag ko. Para dito nga plano. Ama, kadagita imam, iyawat ko ti espiritu. Kuya Jay, taiso ti awag ko ken Jesus. Amom dagiti panggap ko, ket no talaga nga itad mo para kanyami, sikan ati mga ramid tiwagas, tapno mabayadan mi deposit, ken tapno may-award kanyami di space. Dayjay ti kararag ko, dayjay nga Domingo. The following day, August 20, birthday ni Mama. Apagror ko ti kwartok, apaman nga makaringak dayjay nga bigat, inyang ako idi kinyana. Maada kwartam, pautangan nak man ti 10,000, dikpay ingrit ngam inutanga kon, kat without hesitation ko nana. Ingkaalaan jay passbook ijay kwarto. I-fill out mon jay form, ingka nag-withdraw. No further questions asked.
Nariknak tinapalalo nga ayat ti inami kanyak. Tamanipod idi pa nakainaw dagiti plan-plano, adala tasuna nga si sasagana, nga timulong kinang suporta. Babae, at to'y ti anak mo. Permiti panagyaman ko kini mama. Tanuman pa'y amok nga marigatan mo't isuna ti sitwasyon ti pamilya. Inparik na nalata nga day suna nga pagkamangak. Malagip ko, adidtoy ti inam. Nasolusyonan di deposit di pwesto. Next problem, initial capital. Kas anumi nga marugyan di negosyo. Numan pa yung mapagtungtungtungan mi idin, kinimamakin ti kabagis ko ti agloan. Mabuto nga ka, tanagdakkel garod nga gatad, ti masapol mo, namang rugi ka ti negosyo. Ngem, adaday di ka nito, nga dak iti kwartok, and after praying, natin nagje passbook ko ti sakde ko. And I took it as a sign, and so the following day, napanakon ang adagos di opisina, napanak nag-i-apply ti loan. 300,000. 300,000 payable in 3 years. Ngam amuyo ti panagtrabaho ti Diyos nakakaskas daaw. Ti si maruno nga inaramid na, isu idi sakbay nga agi-post nak, na-approvean dito yung loan na po. Sakbay nga agi-post nak iti Facebook, nga kasapulan kami ti baking equipment. Nag-message kanyak ni Sir Billy from Sakdeco Villasis branch. You've offered na ti second-hand bakery equipment from another member, slightly used, ng very good as new. And at a very affordable price. Mabalimot kumanga ni mama or ni tatang mi ti kinontak da idi kasi amo da garod nga dati family business mi nga kasjay. Ngam apay nga shop. Impapankulatan nga iso ti blessing ti Dios. In grabin datoy nga opportunity ken dagiti nga equipment ket iso ti inosarmin since then. Tidakdakkel nga problema. From that moment, dik amo, tatang iranod ko dito nga parte, ti istorya ti biyag mi. Dik amo no kas atnok nga nalasatan, kin dik amo no nang guyudak ti pigsak idi. Nang rugin ti renovations, ngem, adapay la ti responsibilities ko, iti family business. At the same time, nag-enrollak iti culinary certificate, iti St. Paul Vegan. And at the same time, agkan-kandak kami lata iti classes. Naging kas ti routine ko from August to October. Agriing katibigat alas 5. Kasi dapat alas 6 nakalugan akon. Gapota alas 8 ti classic ije vegan. Agawid ka alas 5 ti malem. Nasapan di alas 3. Nga manak nga agdiretso di balay. Agdiretso ak ije family business. Because I still have responsibilities. And I have to finish those responsibilities. Nga para iti sumaruno nga aldaw. Dagijay orders nga para ti sumaruno nga aldaw, dapat mailipas ko dayjayan nga rabii. Nasapan di alas 10 alas 11 nga panagawid ko. Most of the time, agawid akton parbangon. Alauna, alas 2. Hangkapay lang nga makaawid nga dagos, tawan ti pagluganam. Anusam, ti partas, or any big bus, nga mauray mo, tapno makaawid kami idi. October, may pakpakadan nga mangrugi kami ton ti November. Ijay sarili mi nga negosyo. Ditoy, nagsisinungbat kami nga nagkakabagis. Ti naunami sa balin ti panagkita na kanyak. Siya kon ti kalaban. Siya kon ti madi. Numan pa'y awan ti madi nga panggap mi, dayjay nga plano, iso, tinaymula, iti panunot, ken puso da. November 2018, idilukatan mi garod datoy. Ti pwesto, labos. Bimulod kami laang ti tables and chairs for the soft launching or soft opening. Blanco, may salaang nga chiller ti adijay store area. Ti production area mi may salaang nga 8x4 nga table.
Do ti production area, ti floor area, agapan nga 50 to 60 square meters. May isa nga oven, may isa nga storage rack. Taday jay laangan, tinagtengan mi nga gatangan. Ngam, inrugi mi tinagnegosyo. Ti bendisyon na haan pa'y nga nalpas. Idi 2019, nagsasaruno ti opportunities nga naglukat para kanyak, personally and professionally. Imado, ken nagsasaruno ti schedules mi to conduct classes, ket nakadandanon kami pa yan, ti Benguet area, Pangasinan, La Union, Isabela, Manila, Quezon Province, Rizal Province, Iloilo, Bacolod, Cotabato, ken Davao. Malagip ko, daydi may nga klase mi DJ Davao. Domingo, agawid kami kinaading nga nagapudya Davao. Iti Lunes, iso ti finals mi, ijay St. Paul. Domingo ti malam ti flight mi, nga agsubli ti Manila. Nakadanong kami di terminal, diretso terminal, Partas Pasay, nakaawid kami, nakadanong kami tuyan, Parbangon, halang nga naturugan. Habang adijay kami terminal, biyahe, di adijay kami man ang terminal, ijay Pasay, nga gururay ti bus, nagre-review na. Hanakon nga naturog, di nakaawid kami. Gamin, nagsagana akon nga agbiyahe nga mapanjivigan. Final exam. Kunak ti bagbagik idi. Pangguyguyudam nga iti pigsam. Nga malagip ko. Kinon kunak idin. Ama, kadagita imam, iyawat ko ti espiritu. Dagijay tinagbalin nga schedule mi. It was also October of the same year, idi ma-launch iti class ko, ti boiled icing class, contemporary boiled icing class with the Bailiwick Academy. May isa nga online learning platform kat saan laangan nga Pilipinas, taga Pilipinas, ti estudyante. I went global. November of the same year, napagasat anakmat anapili, akas may isa kadagiti demo and workshop instructors during Cake Fiesta Manila 2019. SMX Convention Center, Pasay. Dito apo ti kadakalan nga cake show and event may papanggap iti cake decorating. Kaya't haan laing nga dito Pilipinas dayjay, but the entire Asia Pacific. And within the first year, nabayadan min amin nga utang, jay 300,000 pesos nga payable in 3 years. Nabayadan mi within the first year of operations. Imagine taglapusanan nga bendisyon na kanyami, and we were able to acquire additional equipment kenda dumapay nga gamit nga masapol mi iti negosyo. Idi ag-operate kami ket agsasaro nun ti opportunities na kunak agyamanak. Nag-amazing ka nga talaga, Lord. Natong palan. 2020 mat, sakbay nga ag-lockdown, gapu iti COVID-19, namin adara sak idi nga nagpamanila nga napangimatang ti supplies mi. Di ka muno apay, ngam iso ti gut feel ko. Iso ti ko na ti instinct ko. Sobra-sobra for 3 months nga supply mi tinagatang ko idin, ngam adala ta di dadanagak. March 15, nag-lockdown. Nakulong tayo amin. Awan ti biyahe, nag-stay tayo amin ti unag ti balbalay tayo. Kat May 2020, napalubusan kami nga nag-resume ti operations, ngem amuya po. Dito'y kon nga na-realize, ngayon sagana da kami ni Lord, para iti daytoy nga problema. Adu kadagiti kakadwami ti industriya, tihaan nga nakapag-operate, tawan ti supplies da. Ngamda kami, nakasagana dagiti masapul mi. Numan pa'y kasta, adala ta di danag nga haan ka makarecover, kat insaganak pa yun ti bagbagik idi nga malugi, and eventually, isa ramin ton di business. Ngam kunak manan. Ama, kadagita imam, iyawat ko to espiritu. Ngam amoy tinapasama ka po. Nagdoble pa iti sales mi. From until December 2020, aging gana iti 2021, nakunak manan idi.
Nag-amazing ka nga talaga, Lord. Gapati dayta nakaornong kami manan tinan-anay nga kwarta, tapno makaala kami ti baro alugan. Isumalaangan ti ususaran mi para ti negosyo, social works, ken aktibidades dito'y simbaan. Adu nga karkararag tinabuyugan, nga nabuyugan ti panagtrabaho. Iso ti makunak nga nagbalin nga armas ko, tapno makadano nak ti estadok tatta. Tatamit nga tawen, simali kami manan iti Baker's Cup wedding cake competition during the Bakery Fair 2023, and we were honored and humbled to win as first runner-up. Daytoy ti umuna nga formal ken national competition nga sinalyak. Daytoy ket 2 weeks laeng manan ti preparations mi idi. Ken dayjay laeng en tinababati nga tiyempo idi makapag-decide na nga ag-join. Dayjay nga kabasit kin kapartak ti aldaw nga panagsagana may di kamuno kasano akmat idi nga mangrugi. Impaturay ko nga umabot kami iti deadline ti submission. Sakbay ko nga impasa ti final nga design ti output mi. Madanaga nakgarod idin ta very short time to prepare ngam ko nakmanan. Ama, kadagita imam iyawat ko to'y espiritu. Inaramid mi amin nga kabailan mi para iti competition. Ken iti parte nga haan kon nga kontrolado, inkararagaklatan. Numan pa'y adu ti rigat, at adulata ti bendisyon ti Apo, ket iso kumamit ti masursuro tayo nga aramiden. Kitaan dagiti nasasayaat nga banag, imbes nga dagiti negativities. Bilangan dagiti bendisyon, saan ket nga dagiti panakapaay. No damagendak Apo, no napakawang ko ni tatang ko ken kabsat ko. Wen, napakawang ko isudan. Gaputan na dagdagsen, ken nabaybayag ti panagdalyasat mo, no ti pananggunod kadagiti arapaap mo, no ado dagiti bag-en kin sa gubanit nga awit tayo iti puso tayo. Maysa nga adal kanyak, dagitoy nga experience ko, ket maadaw pa iti Banghelyo ni San Mateo, chapter 6, verse 33. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ngambiro kanyo nga umuna ti pagarian ti Diyos, ken ti kinalintag na, ket amin to dagitoy abambanag, maited to kada kayo. Di tay kumagarod malipatan nga pagbalin ng ti Diyos, a sentro ti biag tayo, ken dagiti amin nga panggep tayo nga aramiden. Tati Diyos, manangaasi, manakabalin, managayat, ken managparabor. Ama, kadagita imam, iyawat ko to'y espiritu.